Aluukkut. Neriuppunga ullumikkut nipaajunngitsoq. Immiussatut kingusinnerusukkut aamma takuneqarsinnaasussaammat tikilluaritsi. Unnummut livernissannut pilersaaruteqalaarpunga. Tassanilu pingaartorujuuvoq immaqa taassallugu uani, Facebooki, YouTubelu unnummut taamaallaat atorillarpakka uani aallakaatitsivinni apeqqutisi takusinnaaniarlugit. Kisianni paaserusunnartorujuuvoq sukkut malinnaanerunersusi, TikTok atortarnerissi, YouTube, Facebooki sorliit atornerusarnerissi. Taavalu imatut aallakaatitsiniaraangama sorliit iluarinerunerissi. Taavalu ilissi aamma suut imaanngitsoq aana ajornartorsiutiga taava tamaat allallugu kisianni suut tusaarusunnerusarpisigit ilissi malinnaagaangassi politikkimut. Tamakku assigisaallu unnummut eqqartulaarumaarpagut, tikilluaritsi pisarnitsitut una aallakaatitassiaq delerlugulu likerlugu pigussi iluassaqaaq. Allat malinnaatikkusutasi aamma malinnaatinniarisigit. Politikkikkut sammisassakka tikissaqqarpakka, kisianni siullermik taalaassavara nuanneqaaq Jens Napaattuup ikkussaanut makitsinissaanut aamma qilanaarpunga malinnaanissannut. Taama amerlatigisut delerlugulu likersimagamikku ikkussaa. Taamaammat qilanaarnarpoq taanna makitsilerpat. Uanga aamma makitsilermik pissaanga. Unnummuussanersut imaluunniit tulliani apeqqutaavoq qassit malinnaassanersut. Kisianni uanga allaanerulaamik aallartitsissaanga tassa. Una immaqa takoriissavarsi. Ups, soorunami qernertuinnaatikkaa. Naalagaaffik Kalaallit Nunaat tunuani. Saavalu saperasi isumaqaleritsi peerlugu, iliuuseqaleritsimik taarserlugu tujuluaraq. Una tujuluaraq soqutigineqarpat likerlugu una aallakaatitassiaq aammalu delerlugu neriuppunga ikiuutaalaarsinnaassasusi Alufai Qeqertarsuarmit tassa soqutiginnissagussi makkuninnga aamma makitsisussaassagaanni kingusinnerulaartukkut. Kisianni tikilluaritsi. Tassa Farit torrallallugu suminngaanniit malinnaanersusi, allakkussiuk aamma malinnaaffiginerusinnaassavassi. Siullertut aperilaarlanga. Tikilluaritsi aamma Narsamiit Ilulissanillu. Kasuutta. Facebooki naammappa? Ilissi malinnaasusi, ai, tassa YouTube aamma tassaniitippara. Facebook, YouTubelu naammappat? Immaqa taamatut aperisuuguma. Hej Tinannguaq. Aamma Qeqertarsuarmit. Apeqqutigisannut tunngaviuvoq arlallit, aluortu, arlallit TikToki atulernikuugamikku. Maani unnummut malinnaasut TikTokimut atuisartut, kisianni unnummut Facebookikkuinnaq YouTubekkullu aallakaatitsigama immaqa kommentarersinnaagussiuk taaliussagaluarpoq. Suna atornerusarpisiuk? Facebook, TikTok imaluunniit YouTube. Ilumut torrak Henrik Nuka Efraimsen. Sammilaassavara taanna. Soormi, Naalagaaffik Inuit Nunaat. Immaqa taava utaqqiisaa uani ikkussilaassaanga imatut. Inuit kikkuuppat? Politikkikkut tassa taanna Inuit Ataqatigiit, ja, kikkut tamarmik allat partiit, ataasinnguamilluunniit soqutiginngisaat ajoraluartumik. Una immaqa siulliutilaarutsigu aajuna ILO 169 pisortatigoortumik tunngavilersuutai tuluttoortut. Taava una tassa pingaartorujorujorujuugami nunap inoqqaavi kikkuunersut, taavalu kingoqqisussaaneq tassa descent from the population which inhabited the country. Taava qallunaatuani qiviaraanni, tassa taamatoqqissaammat qallunaatut allaqqavoq, som tilhørende et oprindeligt folk på grund af deres nedstamning fra folk. Tassa kingoqqisuunissaq pisariaqarpoq, ataatungaanilu qiviaraanni danskit allareernikuuaat kikkuunersut. Aana. Danmarkimigooq. I Danmark findes der kun ét indfødt folk i konvention nummer 169 betydning. Det drejer sig om den oprindelige befolkning i Grønland, eller inuit. Ilumoorluinnarputit tassa taanna apeqqutigisat, summi Inuit Nunaat. Inuit Nunaatut tulluartutut arlalippassuit taasarpaat. Kisianni ullumikkulluunniit partiit sinneri kanngugivaat inuit oqaaseq atussallugu. Ajoraluartumik tassa kalaaliuneq atortarparput, taamaasilluta aamma Kalaallit Nunaat atorlugu, kisianni kalaaliunissarluunniit aamma timitalerneqarsinnaanani. Torrak, Facebookikkut arlalippassuit akipput malinnaasarlutit, Aluu Siivarti Sisimiunit. Facebookilu imatut immaqa aallakaatitsigaangama malunnarnerpaajusarluni, imaasisinnaavunga uanga milligaangama immaqa, imaasigukku. Naa, qernertuinnanngorpoq taava sussa. Pisariaqanngilaq taava. Taamaammat Inuit Nunaat taanna pissanganartorujuuvoq eqqarsaat, neriukkaluaqaangalu aamma qaatuaqisoqalaassasoq politikkikkut, tassa kikkut kalaaliunersut, inuiaat kalaallit kikkuunersut, naalakkersuisunit akissutigineqarnikuugami, ersarittumillu tassani oqaatigineqarluni nunatsinni najugaqaruit, danskisut innuttaassuseqaruit, tassami nunatsinni adresseqaruit, tassa kalaaliuvutit, inuiaat kalaalliniipputit. Akerlianik aamma isumaqarpoq, massakkut naalakkersuisuusut, naalakkersuisooqatigiit isumaqarput, Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut nuukkuit, kikkulluunniit angajoqqaarigaluarukkit, taava inuiaat kalaallinut ilaajunnaarputit. Kalaaliunngilatit. Tassa naalakkersuisooqatigiit isumaat. Ilumuunngilaq kisianni tassa taanna imaattulaarpoq. Apeqqut Arne allappoq, Aluu Piili, Avannaata Radio maqaaseqqaara, KNR Radio taamaallaat, Siumup iaallu suu. Radiorigamikku. Naleraq qaqugu KNR Radiomut aallartitaqalissua. Immaqa imatut taarusunneruara, paasilluinnarpara oqaatigisat. Paasilluaqqissaarpara. Qaammarsaaneq qilanaarivara ullut arlaannik aallartissagunikku, KNR-imi oqallinneq tallimanngornikkut qulini aqqanermut ingerlattalertugassaanikuugaat pitsaaneruvoq siusinnerup taamaattoqarnikuunngivikkami kisianni nalunngilara aamma maqaasineqartoq suli annertulereernaamik pisaqartitsilluni. Taava Bjarne allappoq YouTube iluaqaaq pausersinnaagami paasinngitsoorukku utertissinnaagamilu. Tassa taamaammat arlalippassuartigut aamma, TikTok live ajoqutaa tassaniikkami ila immiussaaneq ajorami nalinginnaasumik. Kisianni uagut periarfissaarpugut soorunami teknikkikkut taanna iliuuseqarfiginissaa. Kisianni ilumoorluinnarputit Facebookikkut, YouTubekkullu massakkut aallakaatitsineq assersuutigalugu. Taakku, kingusinnerusukkut takoqqinneqarsinnaagamik. Aluu Malik Aasianniit, Terkel Lynge Nuummiit, aamma Nuummiit arlalippassuit malinnaapput Hans Peter Frederiksen aamma. Siivarti suli Sisimiuniippit, Lars Goliathsen Nuummiit. Puiuarpunga. Tony Sandgren, TikTok nuannertigisoq aamma. Yes. Aluu, Johnny Tarzan Jensen, tujuuluaraq soqutiginaq. Makitsileruma soorunami, eqqarsaataavoq aamma suna angissuseq, pisariaqartitsinerissi aamma makitaassagussi imaattoq isummerfigilaarnissaa. Kasuutta. Ullumikkut. Robert Frederiksen Sisimiunit malinnaavoq aamma Moritz Christiansen Aalborgimit aluu. Akunnaamit Elias Larsen, halaj. Tassa ullumikkut iluaqutaa uannut, tassa kommentarisi uani skærmimma talerpiata tungaani tulleriiaallutik nuisaqattaarami. Ilaatigut soorlu nalunngikkissi malinnaasarsimagussi arlaat unitsikkukku atuarluarniarlugu arlaannilluunniit unittoorutigisarpara ingerlateqqinngitsoorlugu. Kisianni tassa massakkut ingerlarsorujoorput qujanartumik. Aftalerta qanortoruna. Arlaannik pissanganartunga, pissanganartumik imaattorsinnaavunga. Ima Johnny allataa takulaarukku takilaarami, misigisimajuarpunga kalaaliullunga. Ima akutaasugut misigisarunarpugut. Meeraanermi taama qallunaajuneragaaneq inersimasunngornermi nunap inoqqaavi. Tassa misiginarluni aammaarluni immikkoortitaasutut misigineq. Taamaammat Inuit Nunaat torrannerpaavoq. Unneqqarillunga aamma taassuma akutaalluni tassa peroriartorluni ataasiaannarnanga aamma uanga, hej, Christian Pihlblad Jeremiassen. Kangerlussuarmiit. Tassa uanga aamma aqqusaartarnikooqaanga aamma kisianni unneqqarillunga taassuma qallunaatut pikkorinerujuaannarnikuuvunga kalaallisuuminngaanniit. Taanna, Susanne Andersen Aasianniit tikilluarit. Taamaammat ilumoortortalerujuk una allatat Johnny. Aanali naalliunnartua sooruna taamaasisoortarnikuusugut immitsinnut ilaluaraluta, immitsinnut nikanarsarluta, immitsinnut akeqqersimaarfigaluta, nunasiaataanerup kinguneranik taanna avaqqunneqarsinnaanngitsoq oqaasertalernissaa ilaagami. Sooq kingoqqisuuneq pisinnaatitaaffiunikuunnginnami siusinnerusukkut kisianni nikanarsaataanikuugami. Kalaallit, ukua, taamaasiortarnikuugamik ilaa soorlu danskit pissaanermik pigisaqartut qallunaanngorsaanikuugamik. Qallunaanngorsaaneq isumaqanngilaq kalaaliunnaartut kisianni kalaaliuneq katallugu, immaqa taamatut taallugu, allamik pingaarnersamik, pingaarnerutitaqalerlutik inuutinnissaanik ujartuineq. Aaja Chemnitz Larsen takuinnarsinnaavarsi Folketingimi qanoq akeqqersimaartigisarnersoq kinaassuseqarnissatsinnut, nunaqarfinnut, aamma Inuit Ataqatigiimmi aamma taamaapput. Taavalu aamma kinaassusiinnaanngitsoq kisianni ataatsimoorfissatsinnik peqarusunnginneq kalaallisut. Allanik mattussisoqassanngilaq. Allat aamma ilaasariaqarput. Isuma torrak, aap, soorunami maaniitissinnaanngikkigut allamiut akueralugillu kalaaliunngitsut. Soorunami ajoqaa, oqassalluni illit kalaaliutit, illit savalimmiormiutit, illit danskiutit. Imaluunniit inuiuutit. Taannaana uanga paasisinnaanngikkiga sooq naqisimannikkusuttut Inuit Ataqatigiit sualummik kalaaliussutsimik. ICC-miit aamma soorunami siornaakkunnili pulaarneqaratta inuit allattorsimaffissaat nunatsinni eqqartornerani. ICC Canadamiittut, Alaskamiittut, allatut akisartut, ICC Greenland taavalu massakkut siuttuusoq qullersaasoq ICC-mut, ataasinnguamilluunniit akuersaanngilaat immikkoortitsineq nipeqartillugu, kingoqqisuuneq piumasaqaataammat nunap inoqqaajussagaanni. Tassa aatsaat takutitaa ILO 169-imiittoq. Akuerinngivippaat. Naggasiutigalugu ICC Kalaallit Nunaanniit taalaartukasiugaat, ILO 169-igooq malippaat. Kisiannilu oqallinneq taanna eqqumiitsorimik pinikuulluni. Uagut pinngitsoorsimasinnaagaluarpagut makkua, ila qallunaajaraaneraarlugit kalaaleqatigut, una pineqarami qallunaanngorsagaasutut immaqa isigineqartut, imaluunniit akutaariarmata, ukua pissaaneqarnerusoq qallunaat akeqqersimaarfigineqartarnerat isigalugu pisoqartarnikuugami assut. Taamaammat, immaqa allat tikeqqaapallalaassavara. Kisianni torrak, apeqqutigisat. Una allisilaaraanni. Naluara atuarsinnaanerisi. Qallunaatuujuvoq. Artikel 1, tassa paragraf 1-imi taaneqarsinnaasoq. Tassa tamatigut inatsit atuarukku allaqqassaaq kimut una atuuppa. Taanna uppernarsalaarniarlugu ammaassaanga taava nalunaarutit. Naggat gl ammarlugu. Ukua taama kingulliit bekendtgørelsiugamik. Immaqa selvstyre. Oj, styre. Una, imaasilaraanni. Siullertut oqaasertalersuisoqartarpoq soorlu uani inuiattut akuerisaasut kalaallit. Inuiaat kalaallit nammineq bla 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 ajunngilaq. Taava tamatigut allaqqasarpoq sumut atuuffeqarpa. Paragraf 1, artikel 1. Kalaallit Nunaanni Namminersorlutik Oqartussat suliassaqarfiit tigusatik pillugit inatsisiliornissamik aamma naalakkersuinissamik pissaaneqarput. Eqqartuussiviit Namminersorlutik Oqartussat pilersitaat Kalaallit Nunaanni suliassaqarfinnut tamanut eqqartuussinissamik pissaaneqarput. Tamanna naapertorlugu inatsisiliornermik pissaaneq Inatsisartuniippoq, Naalakkersuisunit pissaaneq Naalakkersuisuniilluni aamma eqqartuussinissamik pissaaneq eqqartuussivinniilluni. Sumut atuuppa una namminersornermi inatsit? Tassa taanna Aaja Chemnitz Larsen paasisinnaanngisaa, aana allaqqavoq Folketingimi ilaasortat nunatsinni oqaasiissaqanngillat. Qanorluunniit qinigaasoqaraluarpat nunatsinni. Taava aappaa taanna uterfigeqqilaassavarput una. Nunap inoqqaavinut tunngasoq una 97-ernisaavoq. Denne konvention finder anvendelse på, kikkunnut una atuuppa, A taavalu B. A-miinngilagut uagut, B-miippugut. Tassa folk i selvstændige lande, der betragtes som tilhørende et oprindeligt folk på grund af deres nedstamning fra folk, som beboede landet eller en geografisk region, som landet tilhører, på tidspunktet for erobringen eller koloniseringen eller oprettelse af de nuværende statsgrænser, bla bla bla. Sooq taanna pingaarpoq ullumikkut aamma eqqartussallugu, inatsiserparparparujussuit massakkut sananeqaramik, kalaallit pisinnaatitaaffigiarlugit tuavioramik Inuit Ataqatigiit aamma Siumukkut. Qinersineq sioqqullugu tuaviupallapput, kalaaliuneq pisinnaatitaaffik piiapallanniarlugu. Uanga naluara sooq kalaallinut taamatut akeqqersimaartigisimanersut, nammineq taanna aqutaqissavaat. Kisianni aajuna malitassaagaluaq. Sooq Danmarkip atuutsikkamiuk. UNDRIP-i takutinnianngilarluunniit Namminersorlutik Oqartussat aamma saqqummiunnikuusaat aamma imatut nipeqarpoq. Sooq una takutippara? Immikkoortoq 1-imi artikel 1 kikkunnut atuunnera puigortaramikku, immaqa oqarluaannarama Inuit Ataqatigiikkormiut, kikkut tamarmik inissaqarpummi oqaluttut, tullia atulertaramikku artikel 2, paragraf 2, artikel 2-junnginnami, artikel 1 stykke 2, immaqa taava taagukku. Tassani allaqqavoq: Identificering af sig selv som tilhørende et oprindeligt folk eller en stamme skal betragtes som et grundlæggende kriterium for fastsættelse af de grupper, som bestemmelserne i denne konvention finder anvendelse på. Imatut paasisariaqarpoq. Oqarsinnaanngilanga, uanga kingoqqisuunera soqutiginngilara, uanga nunap inoqqaaviuvunga, naamerluinnaq. Una 2 isumaqarpoq, 1-imi atuuttut, taakkua namminneq imminnut nalilissapput nunap inoqqaaviuvugut. Uagullu aajukua eqimattakkuutaatigut, iiviit, inughuit, inuit, Kalaallit Nunaanniit assersuutigalugu. Taamaammat ulorianartua qulaaniittoq puigorluinnarlugu 1-imi kikkunnut atuunnersoq amerlanerit selvidentifikationimik taallugu kanunga pissittarput. Atuarneq ajoramik. Soorunami taanna uteqattaaleqqagiga. Uteqattaaqqaavara assigiinngitsut pissutigalugit. Aalisarnermut inatsit allaqqanngilaq kalaallit. Taavalu una atorlugu kikkuunersut, qanoq pisinnaatitaaffiginersut. Taamaaserusunngillat. Kingulleq Aqqaluaq Biilmann Egede, Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuutitaat, saqqummiussaa filmiliornermut tunngasoq, kulturerpunngooq avammut nittarsaanneqartassagami, uagut kalaallit kulturerput imaasiortarniassammat oqarluartaartorujuulluni, kusanartorujuulluni oqalulluni, paragraffianulu allaqqasoq, danskisut innuttaassuseqaruit, Kalaallit Nunaannut ataaseqaruit, imminut kalaallisut takanna taagorniarit. Taamak kalaallinik nikanginnitsigaat soqutiginngivilluni inatsisaasut pisinnaatitaaffiit atuutsikkusunngitsigaat. Tupinnartorujorujorujuuvoq. Kisianni. Tassa Fari taanna qattunnarsilerpoq kina kalaaliua suna nutaarsiassaava immaqa tassa maqaasisagut. Ajornartorsiut uaniippoq Fari. Massakkut raajartassat, piniagassat, aatsitassat, aningaasarsiorfiit tamavimmik kalaallinut tunniussuunneqalinngillat. Inuiaat kalaallit sullinneqanngillat massakkut. Massakkut kikkulluunniit nunatsinni ooriuteqartut sullinneqaleramik. Pingaartorujorujuuvoq taamaammat ukua eqqartulaaqqaassallugit. Kisianni ilumuuipputit aamma immaqa nuannersutut taasinnaasaq. Massakkut akileraartarnermut aaqqissuusseqqinneq suliarineqarpoq. Ilissinnut sunniuteqassaaq sineriammi najugaqartuususi. Isertitakkaajugaanni, isertitakikkaanni, akunnattumilluunniit isertitaqaraanni assigiinngitsumik eqquisussaq. Pingaarnerpaatut taasinnaasarput tassaavoq massakkut eqqorniagaat akunnattumik isertitallit aammalu isertitakinnerit. Soorlu taama taasinnaavarput skatti allanngorniaramikku qaqugu ilannga atuutissinersoq taavalu aningaasat allamit aaniarlugit. Kommuninit aaniaraluarnikuuaat taanna unitsinnikuuaat Naleqqap taanna torrallappaa qujanartumik aningaasanut inatsit 2025 samminerani inersuarmi apereqattaarluta akiumanngikkaluartoq utoqqatserpunga qujanartumik naalakkersuisoq oqarami okay kommuninit aassanngilagut. Tassa ulluinnarsiutissinniit aaneqassanngillat sipaarnerulerteqqissanngilagut kommunit aningaasartoreeqisut. Taava suminngaanniit aassavaat, tassa kingullermik takutippaat ersarissumik uani saqqummiinerminni, suutuanninni puukunut aallersimallutik 85 millioninik, aammalu akitsuutinik allanik aalleqqissamaartut malunnarpoq saqqummiutereernikuusaannut. Annertusiinnartussaavoq. Taamaammat, ups, ulapputigisaat pissanganalaartorujuuvoq massakkut killiffigisaani. Kisianni paasisinnaavara sooq una oqariartuutit suna nutaajugami. Nutaaq immaqa uaniippoq aatsaat taama ammatigisumik eqqartorpaat kinaluunniit nunatsinni pisinnaatitaaffeqassasoq kalaallit immikkuullarissat isigineqanngillat. Naalakkersuisut ersarissorujussuarmik taanna akissutiginikuuaat. Taamaammat uanga nutaatut isigigaluarpara pissanganartutut illit malinnaasuusutit kalaaliunasuiguit massakkut naalakkersuisoq oqarmat naamerluinnaq Kalaallit Nunaanni najugaqartoqarpoq kalaaleqanngilaq. Kisianni statsministeri oqalugiaataa qiviaraanni inuiaat pingasuuvugut. Danskit, Savalimmiormiut, kalaallillu. Qanorluunniit taava kalaaleqarsinnaava Danmarkimi maanilu qallunaaqanngitsoq. Qanorluunniit kalaaleqarsinnaava Savalimmiuni maanilu savalimmioqanngitsoq. Kisiartaavugut danskit kunngeqarfianni kinaassuseqanngitsoq suli. Inatsisiliornitsinnullu taanna eqquigami malunnartumik. Aluu Ernest Sisimiunit, nå, Abel Enoksen apeqqutaa immaqa tigoqqaalaarukku. Abel allakkami assut ippinnarpoq Inatsisartuni ataatsimiinneq unitsikkallarlugu angalaasoqartoq. Sooq ataatsimiinnerup nalaani taamaattoqarnersoq nassuialaarsinnaaviuk? Qujanarsuaq apeqqummut. Immaqa malinnaasimagussi Inatsisartunut tunngasunik takusimassavarsi Inatsisartut siulittaasoqarfiat aqunnerlunneqarnera ilutigalugu sulisut atugassarititaat pitsaavallaanngitsutut nalilerneqartut. Taavalu iliuuseqarfiginagit, aaqqinnagit, aqunnerlunneqarnertik, tassa imaappoq formkravit taaneqartartut piumasaqaatit, qaffassarneqarnikut piuminaallisarlugu Inatsisartuuneq, taakku qivianngivillugit, massakkut Inatsisartuni immaqa sulinaveersaartitsinermik taaneqarsinnaavorluunniit killiffigipput. Naalakkersuisut siulittaasuata innuttaasut Kalaallit Nunaanni najugaqartut naveerpai sulinerusariaqarpusi uagummi. Inatsisartut ataatsimiinnerat massakkut ukiakkut sitsimik aallartittoq februarip tungaanut ingerlasussanngorpoq. Atsaavissuaq taamatut takusaqarpugut sooq immaqa qinersisitsinissaq iluarineqannginnami sioqqutsisumik pissappat aggersaasoqarnissaanik immikkut ittumik. Kusassaarineq takkuu qinigaaffiit tamakkerparput. Angorusunnermik Tassa massakkut februaarip tungaanut ataatsimiinneq ingerlasussaavoq. Taamaammat oqaluuserisassat amerlanerunngillat. Itigartitaasut siunnersuussasut taamaaginnarput. Oqaluusereqqusaanngisagut taamaaginnavipput. Sooruna taava sivitsortoq, utoqqatsissutaat, siulittaasoqarfimminnguaq sulisut, sullissisut Inatsisartunik, atugassarisaat pillugit. Uangalu allagaqarnikuuvunga suleriutsimi Inatsisartut suleriusianni piumasaqaatit allanngornissaanik ataatsimiinnissamut noqqaallunga paragraffillu suut allanngorusunnerlugit allaaseralugit. Qanoq taanna isumaqarami, isumaqaraluarpoq, oqilisassagaluarparput ulluinnarni sulineq, assersuutigalugu siunnersuut ataaseq ikkuteqqunngisaat siulittaasoqarfimmi, erseqqissaassutigilaassavat oqallisigigaanni ukua sulisut, sulisunut isornartorsiuinerunngilaq. Politikkikkut qullersaqarpugut Inatsisartut siulittaasuat. Taannalu iliuuseqarnianngippat susinnaanngilagut. Naluguniuk qanoq sulissanerluni, takorluugaqarsinnaanngikkuni, allannguisinnaanngikkuni, taava sulisut atugassarititaasut taakku atuinnassavaat. Allanngortoqassanngilaq taava. Taavalu sulisut qullersaqarput. Taakku qullersaat nakkutigisussaavaat, isumagisussaavaat sulisut atugassarititaat. Taamaammat oqarnianngilaq ajornanngitsuaraavoq, kisianni akisussaaffik sumiinnersoq nalunanngitsuaraagaluarpoq. Iliuuseqarneq isumaqatigiissinnaavugut, isumaqatigiissinnaavugut, kisianni kia akisussaaffigineraat nalunanngitsuaraagaluarpoq. Så taanna killiffigivarput, uagut annerusumik susussaanata, allaffigitinnikuulluta angalasinnaanngitsugut naatsorsuutaasut maaniissasugut piffissaq tamaat namminnerlu angalallutik. Eqqumiitsorujorujuuvoq taanna misigissuseq malugalugu uagut maaniittariaqarpugut allallu maaniittariaqaratik. Soorlu folkeskolemiilluni imaluunniit arlaanni atuarfimmiilluni. Nunani allani Inatsisartut qiviaraanni Folketingi arlalippassuit assersuuttaramik taanna tigulaarsinnaavara. Tassani takkukkusukkuit, takkukkusunngikkuit nammineq aalajangissavat. Ila amigaatigiinnarparput Inatsisartut siulittaasoqarfiat taakani massakkut taulilerluni. Pili, ja, najuuppoq, Hansi, ja, ila, naamik, akissarsianik ilanngaaneq pisartoq, uanga uppernarsarsinnaavara. Uanga akissarsiakka ilanngartinneqarnikuupput kommunimi, aamma nalunaarlunga kommunimi suliniarlunga ulloq taanna marlunnik qinigaaffeqarama. Taanna takujumaarparput aamma siunissami qanoq pissanerat. Kasutta. Ytringsfrihed oqaaseqarsinnaatitaaneq. Naluara sorlerpiaq taanna imaattunnganersoq, Regina. Kisianni tassa qularnanngitsumik, ullumikkut eqqartorniagakkagut Inatsisartuni siunertaasussaagunaraluarpoq ilissi malinnaasuususi ulluinnarsiutinut atugassaritit aallaavigalugit pitsanngorsarniarsaralugit. Uanga kina kalaaliua, namminiilivinnissaq, akileraartarneq, ineqarneq, napparsimaveqarneq. Taakku eqqartorneq ajorpakka uanga eqqartorusukkakkit. Uanga anguniagarinngilakka. Kisianni politikkikkut imatut sulisarpugut sassaraanni iliuuseqarusulluni. Uannut pingaarnerpaaq. Taku atuarlungalu paasiniarlungalu qanoq taakku aaqqiivigisinnaavugut. Sissuernartua uangalu assut tunuarsimaarfigisartagara tassaavoq politikerit allat immaqa pikkoriffiginerusaat tassaavoq inuit ataasiakkaat aporfii ajornartorsiutai taakkuninnga ikiorniarsaralugit. Soorunami pisinnaagaangama innersuussisinnaagaangama arlaatigullu iliuuseqarsinnaaguma taanna ujartortarpara eqqortuuppat. Kisianni assersuutigalugu namminersortuaqqat eqqarsaatigilaassagaanni ullumikkut nalunngilakka amerlasuut ajornartorsiutigisaat suunersut. Inatsisivut qeratavallaarujorujussuartut nunatsinni suliffeqarfinnut tunngasut. Danmarkip EU-llu inatsisaat malikkatsigit. Ullumikkut sulisartut akileraartarneq annertooq ingerlallugu pisariaqanngitsoq taanna ilanngutilaassavara imaanngitsoq akileraartarunnaassasugut kisianni annertuallaamik pisariaqanngitsumik akileraartarneq, nanginniagaat naalakkersuisooqatigiit taanna aamma takorloorparput qanoq apparsinnaaneripput 25 procentimut. Inummut ilanngaaterpassuit piiarlugit. Kingullermik tassa taakku eqqartulaakkakka takutitakkalu kisitsisaatigigigut, qanoq ajornanngitsigisumik taanna apparsinnaagaluarneripput 42 procentimit 25 procentimut. Utoqqartagut sooruna pensionisiaqaraanni qinnuuloortutut misigisartut naammaqqatuttunik tunineqartartut ilaatigut aperisarpugut sooruna akileraartinneqartartut. Taamaammat pilersaarutitta ilagivaa taama taakkua ila akileraartarunnaarnissaat studiestøttertut arlaatigut tapisiaqarunik boligsikring peerlugu, initiativ pissagaat assigiinngitsorpassuit taakku, pilersaaruteqarfigaakka. Hej Christine Hansen Nuummiit YouTubemik malinnaasoq. Taamaammat nutaanik immaqa pilersitsisoqarsinnaanngilaq. Imatut paasillugu, eqqarsaatiginngisaq soorunami takkussinnaavoq politikkikkut oqarluni, imatut torrallaasinnaavugut. Uanga misiginikuugaluaqaanga taamani 2018-imi sassarama Free Association taakkartoqqaarakku, soormi taanna nutaajugami qaqinneqarnikuunngimmat 2009-miillu miilli namminersornermut inatsit akuerineqarmat. Taava atuareerlugit inatsisit taakkununnga tunngasut nunarsuarmioqatitta atugaat paasileriasaarpara, tassa namminiilivinneq. Naalagaaffinngorneq. Soorlu taava taamaanianngitsugut. Ila taamani eqqarsarlugu, aana nutaaq. Naamik tusaaneqarumannga ajoraluartumik. Aqqalu Hukki Aasianniit aamma Frederik Nuummiit peqataapput, tikilluaritsi. Tullissaanut, piareersalereertariaqarpunga massakkut livernissamut. Taava eqqarsaatigisara unnummut unaavoq. Tulliani ikkussissaanga, qaqugu liverniarnerlunga. Ikkussiarissaanga naatsorsuutigaara marlunngorpat. Ulloq qanoq issanersoq takulaarlugu kisianni naatsorsuutigaara aqagu inississallugu marlunngornermut kingusinnerpaamik. Marlunngornermilu taanna, ikkukkukku pisussaq. Tassani likerisut delerisullu akornanni makitsissaanga ukuninnga tujuluaqqanik. Tassani peqataaniarussi qanoq iliussanersusi allakkumaarpara aamma, ikkussininni. Kisianni tunngaviatigut tassa taanna, likerlugu delerlugulu aallakaatitsinissara, taava peqataassaasi makitsinermut. Makitsileruttalu, tassani naluara sorleq iluarinerussanerissi ilissi angissusersi allareerlugu delernerani immaqa taanna ajornannginnerpaavoq kisianni aamma takutikkusunngikkaanni aamma pinnareeraanni makitaassagaanni aamma tassani allassinnaassavarsi. Taanna imaattorlualaarumaarparput qanillilaarutta. Siivarti allappoq takkajaamik niaqunnguara tarrisigaillugu. Qanoruna, kilisaatitaarniaraluallarnitsinni 80-ikkut naalersut kilisaammiuinnaalluta, kalaaliinnaalluta, suliaq ukiut sisamat ingerlasimagaluarpoq, Lars Emil Johansenimit sunnerluniit ajorput. Sunaaffami nammineq kilisaatini piginneqataalerniarami malittuanillu nunamiut, aalisartuunngitsut tuuninngorlutik. Sinnera nammineq, iserpoq nunatta qanoq ingerlanneqarneranut. Kalaallit mattuteriarlugit taamaallaalli Savalimmiormiut kilisaataat tikisiortoramikkit kiana normutaartuullutik. Tamannalu ajoraluartumik tassa tamaat takusinnaannginnakku imaattoq, allaqqanertaani. Aluunnguaq Kasper Wille, Aasianniit. Lars Emil Johansen, taanna inummut ataatsimut tunngagamik oqaasertalernianngilara, kisianni tassa 80-ikkunni 90-ikkunni kukkussutit arlaqangaatsiartutut taasinnaagunarpugut kingumut qiviarlutaluunniit. Kisianni immaqa IOK-mi eqqussineq uanga kukkunertut annerpaatut qiviarusuppara. Aningaasaatilissuarnik pilersitsineq imminermini ajorinngikkaluarlugu kisianni kukkusumik suliarineqarnera taanna, pinerullugu. Kasutta? Ja. Kisianni sorleq ulloq ilissi ullumikkut malinnaasuususi iluarinerussuisiuk? Taasinngornermiit sapaammut ullut sorliit iluarnerusarpat kommentarini immaqa tigusilaarutta tassani sorliit nuannernerunersoq oqangajappunga sorliit amerlanerunersoq takusinnaanngikkaluarigut. Nuuk. Una kommentariuna una. Ujapallanniarlugu. Pingasunngorneq Kristiaap siunnersuutigivaa. Arlassi allamik orniginartuutinneqarusumik peqarpisi? Ilutta. Pingasunngorneq iluaqutitaqarpoq. Taanna aamma unneqqarillugu taassavara. Ullut tamaasa Hans Jakob Olsen torrak. Arlaat immaqa imaattornerini Aqqalup allataa Facebookikkut tigupallalaassavara. Peqqinnissaqarfik eqqartorneqartillugu sooruna portørit puigorneqartuaannartut uffalu atukkagut imaannaanngitsut. Tassa taanna siunnersuutiginikuusaraluara uanga iliuuseqarfiginissaanut Issittumi periusissiami sakkutuunngorsaaneq ajoraluartumik amerlanerusut kissaatigigamikku uagut imatut eqqarsaatigatsigu pingasunngorneq, arfininngorneq, pingasunngorneq, Christina marlunngorneq, pingasunngorneq amerlanerussuteqarallarpoq, takulaassavarput suli pingasunngorneq iluarinerunerissi. Qujanaq aamma allamik ullumikkut taaguusut. Portørit ilinniagaqanngitsutut ilaasa taasaramikkit. Taamaammat uanga ujartorusussimagaluarpara danskit sakkutuuinut suliassat tunniunnagu nunatsinni Issittumi nakkutilliisunik pilersitsinissaq ujartorsimaneqarsimagaluarpat portøriusut ullumikkut ambulanceredderitut immaqa taallugit annerusumik ilinniartinneqarsimasinnaagaluarput, taamaasilluni una utoqqatsissut ilinniagaqanngimmata arlaatigullu utoqqatsissutit arlaannik tusagaqarnikuuvunga, uanga taanna toqqaannaq ilumoornersoq ilumuunnginnersorluunniit oqaasertalersinnaannginnakkuluunniit. Taanna iliuuseqarfigisimasinnaagaluarparput. Taamaasillunilu aamma allami sulerusukkaanni portørituinnaq sulinani ilinniagaq portørimut tunngasoq immaqa aamma qatserisartunut atorsinnaalluni arlaannilluunniit annerusumik inissiffigisinnaagaluarpoq assiliaq annerusoq taava taallugu isigalugu pisimagaluaraanni. Taamaammat tassa puigorneqartarnerani tunngaviugunarpoq. Kinaana misilersoq. Aha. Ja. Takuss. Ja. Inatsisartoqatinnguaana aamma ajornarpallattoq. Torrak. Ullumikkunngooq portørinngortut Nuummi pilluaqquakka ippassaanngikkuni. Ja. Torrak, tassa taanna eqqaamannginnakku Aqqalu qujanarsuaq. Massakkut ilinniarnikut amerlanerugut portørit nunatsinni. Torrak, tassa taanna eqqaamannginnakku, tamarmik oqartunga eqqaamallunnginnakku suna utoqqatsissut atorneraat. Taanna atorneqartarnikuugami, taamaammat ilumuuipputit aamma isigineqarnerat annertunerusariaqarpoq eqqartorneqarnerani immaqa ajornartorsiut annertooq allat isigisaat tassaagami uanga takanunneruma qanoq ikiorserneqassaanga, taava qiviarneq ajorpaat kiammi aavaanga. Ilumuuikkavit, tassa ajoraluartumik piviusut tassaniippasi ilumuuipputit. Pilu taallappoq, Dags Pele, peqqinnissaqarfimmi sulisunut nutaarsuarneq blokkinik sanasoqarpoq, attartornermut aki amiilaarnaannartumik qaffasittut. Naalakkersuisorlu annaassiniaraluarpoq fiallunilu assut. Inissiamita qanoq piniarpaat. Apeqqut torrak, ilumoorput torrallaanngivissorput aasiit Naalakkersuisut. Sanilliussipallassaanga. Aki amiilaarnartumik taasat qaffasittut. Tassa taanna, INI A/S-imiittut tamarmik taamatut aamma piniarpaat naalakkersuisooqatigiit. Kingullermik liverama takutilaarpara, takuteqqilaassavara una, arlaat massakkut INI A/S-imi attartungaarpa qanoq huslejertarnerluni arlaata allakkusuppaa kommentarini takusinnaaniassavara, taava assersuutitut atussavara toqqaannaq. Kisianni ilumoorputit. Taamani blogginik sanasoqartinnagu Naleraq kisiartaalluni akerliuvoq oqarlunilu una suliarisarsi akisuallaarujorujorujorujussuarpoq. Aaqqiissanngilaq ajornartorsiutissinnik. Demokraatit, Siumut, Inuit Ataqatigiit, Aningaasat Ataatsimiititaliami tamarmik oqarput, nej, torrallaaneruvoq. Ukiut arlariinngitsut qaangiummata, tassa piviusut taakkartorpatit. Qanormi oqarpugut, ila taanna naalliunnaarmat taassallugu kisianni qanormi oqarpugut. Aana Kristiap, massakkut Kristiap imaluunga noorunngortilaarlugu. Tutilaassavara. Amiilaarnartut akit aallaaveqarput piviusunik akinik ikkusserusukkamik piviusunngooq. Taava massakkut kikkunnut tamanut taanna siammarternialerpaat qinnuteqarsinnarlutik ukua taperniarlugit. 54 millioninik appaaffigerusuppagut ukua tassa qinnutigisaat. Innuttaasut aana allatut pisassaat. Una Kristiap vindue aana Excel una takutilaarlugu. Kristiap ullumikkut 7.645 kronertarpoq qaammammut. Taava aana pilersaarutaat 27-miit aallartut atuutilertussaq. 3,8 procentimik ukiut tamaviisa qaffattassaaq. Taava qanoq isumaqassava? Aajuna akilersugassaq qaffakkiartuaarusaassaaq ukioq siulleq qaammammut akiliut qaffassaaq 291 kronimik, taamaammat januaarip aallaqqaataani 27-miit 7.936 kronimik akiliisalissaaq Kristiap. Kisianni qaffakkiartuinnavissagami naggammut Kristiap akiliisalissaaq 13.376 kroner, tassa 5.731 kronimik akiliinerulissaaq, ilumuipputit amiilaarnartoq akiliut. Amerlanerpaatigullu najugaqartut INI A/S najugaani ilarpassui akilereernikuupput qangalili. Aserfallatsaaliinermullu una akiliutaanani. Tassa taanna amiilaarnarnerpaaq. Aappaa Aqqalu Hukkip 8.574 kroner. 8.574 kronimiit 15.000 kronimut qaffassaaq akiliutissaa. Ataatungaanilu aamma takutinngitsoorikka kisitsisitai utoqqatserpunga, aatsaalliat takulerpaat, nammineq asserlugit. Neriuppunga suli tusaasinnaagissinga. Aana qaffaassutissaa. Akiliinerulernissaq aajuna. Taavalu ataatungaani saamiatungaaniittoq kisitsit tassaavoq qassit procentimik qaffattussaaneq INI A/S-imi akiliut. Aana. Kristiajuguit, Aqqaluuguit, assigiimmik 74, tassa 75 procent missaani akiliutisi qaffassapput. Ullumikkumut sanilliullugu. Taava neriorsuupput, aamma kisiannimi aserfallatsaaliussaavugut milliardimut. Tassa kikkut tamarmik akilersugaanni neriorsuut, kisianni illoqarfiit ilaannai, ilaannakortumik iliuuseqarfigineqassapput. Christina, 6.540 kroniusoq. Aana. 11.443 kronimik qaffatsikkusuppaat. Taava neriorsuipput, boligsikringilersuinnassaaq kikkunnut tamanik, ima, taava niperinngillat, taama neriorsuunngillat, uanga taanna niperaara. Kisianni ajornartorsiutaat aningaasat suminngaanniissagamik. Qaffassinnarlugu tuneqqinnerullugit. Ila soorlu akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnerit. Kasuutta? Tassa Christina ujartugaat meeqqerisut, inulerisut akissarsiat qaffallugit. Taanna aqagu eqqartulaassavarput raatiumi oqalliffimmut peqataasussaavugut aamma tamakku pillugit. Sulisarneq pillugu. Suu ilumuuippoq Christian. Aqagu taakku eqqartulaassavagut, Christina eqqartugaa raatiukkut. Taamaammat massakkut immaqa annerusumik pulaffigivallaanngikkaluarlunga ilumuuissortaqarpoq. Kisianni immaqa tassunga taalaarusuppara, Naalakkersuisut, Sulisitsisut, oqanngippunga kikkut tamangajammik, oqalupput, kangiamioqanngikkutta, nunarput ineriartorsinnaanngilaq. Taamatukanneq. Immaqami illuanut saallugu, Aasiammioqanngippammi, Qeqertarsuarmiut, Ilulissarmiut, Nuummiut, Sisimiormioqanngippat, kalaallit nunatsinniinngikkutta, ineriartussavaa nunarput. Kikkunnut pillugit taakku sulisut maanga tikisinniaraat ujartoraat. Uagut pillutaanngippat oqaramimmi ilaanni nammineq naalakkersuisut siulittaasuat oqarnerat uagut ajorput kalaallit sulerusunngillat, susinnaanngilagut allamiunut sulisoqanngikkutt, naluara ilumoornersoq ilumuunnginnersorluunniit taanna oqariartuutaa, kisianni nalunngisara unaavoq. Uagut pilluta maaniinnianngippata kikkut taava pillugit maaniikkamik. Eqqumiilaarami taanna inissisimaffigisaat. Aqqalu allappoq: Tassa uanga kisima suligaluarlunga tapiissutinik pisinnaanngilanga, ukiumut akissarsiakka amerlavallaramik aali kisima pilersuisuullunga. Tassa taanna qasserpassuit tusarpakka taamatut oqaluttut, taamaammat aamma ujartugara taamatut immaqa oqaraanni akileraartarnermiippoq. Akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissamik ujartuineq. Tunngaviatigut uanga 25 procentimik ujartugara taaqqissavara sooq una takuteqqissinnaagakku isertitaqarnerulaaruit siullertut taalaassavara Aqqalu, Kristiaallu, Kristinalu kisitsisinut tunniussinikuuvusi, qujanarsuaq. Uagut siunnersuutitsinni inigisarsi pissavarsi. Akeqanngitsumik. Allaffissornertaqanngitsumik. 0 kroner. Qanorluunniit taamaasinnaagatta. Qanorluunniit taamaasinnaagatta. Jo, siunnersuutitsinni uaniikkami politikkeqartariaqaratta kikkut pilersorniarnerigut nunatsinni inissaannik. Kikkut tamarmik pisortaniit naassaanngitsumik pilersorneqarniarpata ullumikkut pissutsit nalunngisasi atuutiinnassapput. Nikittoqassanngilaq. Aserfallatsaaliineqanngitsut politikerit soqutiginngisaat, sanilliussassaannik aamma ulikkaavippugut sooq ajornersoq. Iluaqippat, pilluarnaqippat kunngeqarfimmiinneq sooruna taava ullumikkut una killiffigipput. Uagut qallunaanut tikkuarnata immitsinnut tikkuarpugut oqarlutalu allaffissorniarsarinermi uagut qitiusumi suna aqukkukkatsigit suna tamaat. Qiviaannarsigit siulersuisuunerit, INI A/S-imiippata pisortat sumi tamaaniittut, qassinik akissarsiaqarpat. Suna aqunniarlugu. Aserfallatsaaliineq. Aserfallatsaaliineq ingerlakkami. Sunaana iluaqutigigipput. Ilissi akiliutiginngisartakkasi sumut atortarigut. Tassa taakku ajornartorsiutigisagut. Tullia tapiissutinik kikkut tamarmik tuneriorsorlugit ujartuineq suleqqusinerlu annerusumik. Skattilu apparumanagu. Ilanngaatit taamaallaat, inummut ilanngaat, sulinermut ilanngaat, atulaaginnarlugit oorimininnguit. Qummut kaammattuutissanik tuninasi, tassa ajoqutaa. Una assersuutigalugu kingullermik atorpara 115.000-inik isertitaqassaguit ukiumut, Ullumikkutut tigusatit issagaluarput, 25 procentiusuuppat, akileraartarneq. Inummut ilanngaatit tamarmik peerlugit. Taava sanilliuppara aamma 393.000-imik takusinnaavarput, 393.000-imik isertitaqaruit, taava 46.000-imik illit kaasarfimmioqarnerulissaatit uagut siunnersuutitinni. Taava takutippara sooq Inuit Ataqatigiit ajoqutigimmik eqqarsarnerannik inissisimanera, qanoq inissisimanersoq, uani assersuutigisanni taakkua 2,5 millioner isertitallit ukiumut 400.000-inik isertitaqarnerussagamik kaasarfimmioqarnerussagamik. Tassa assigiinngissutaat 42 procentimik 25 procentimut apparlugu ilanngaatit tamarmik peerlugit. Kisianni assiliaq una tamarmiunnginnami. 42 procenti taavalu inummut ilanngaateqartitsilluni aamma equngatitsigami nunatsinni. Kikkut ilanngaatinik annertunerusunik atuippat isertitakkaajunnerit. Aamma kisitsisit kingullermik takutippakka taamatut nassuiaanisut. Taamaammat Aqqalu paasilluarpakkit, oqanngippunga qanorluunniit sulitigigaluaraanni imminut akilersinnaannginnissaa tassa Naalakkersuisut ujartugaat. Ineqarnermiippat, akileraartarnermiippat, tassa suna tamaat. Ajoraluartumik. Tassa Christine, tassa taanna ujartugarput, aamma qineqqusaarutigaarput, Katuami saqqummiukkaluarparput. Soorlu Free Association aamma saqqummiukkatsigu 2018-imi ingerlaannaq akerlilerneqartoq, massakkut Ilisimatusarfimmi ilinniartitsissutigisarpaa Free Association. Imaassinnaavoq aamma qinigaaffiup tulliani, massakkut piumaneqanngimmat una inuit tunniussornissaat. Imaassinnaavoq qinigaaffiup tulliani aamma oqariasaartut, Naleqqakkut una eqqarsaatigisaat, aana oqarnavianngillat Naleqqakkut. Qanormi torrassagaluarpoq ila najugaqartut pisuugunikkit inigisatik. Naluara. Ila tassa taanna. Alianaatut taamatut oqalulaarluni. Neriuppunga ajorinngikkissi. Sivisuumik livertarnikuunanga tassami ataavartumik. Uanga aamma aallartisalaartussaagama. Neriuppunga ajorinngikkissi taamatut unnummut oqalorujuulaarnera. Maasi, Mads Mathiassen allappoq, nunatta siunissaa iserfigalugu allamik pilluarnarneringilaq. Haluu Mads Nuummiit. Haluu, haluu. Taava Angaaraq Platou allappoq, suliffik sakkortuvoq. Qanoruna? Aqqalu ilumoorami kikkuuppat ikiueqqaartut atukkagut arlaatigut sukkut Naleqqap pitsaanerusumik iluarsiiffiginissaatigut satsinnut eqqarsaatiginikuuaat. Ja, arlalitsigut peqarpugut kisianni soorlu imaannginnami, portørit imatut aaqqiiffigerusuppagut. Ujartugaqartarpugut amerlanerpaanut atuussinnaasoq. Portørinut immikkuullarissumik, eqqartuissaguma ajornakusuulaassaaq portørit ornillugit immikkuullarinnerat tusarfigalugu taanna immersorfigineqartussaassagatta. Ataasiakkaat apuussaat soorunami tusartarpagut, taavalu eqqarsaatigisartagarput Aqqalu portøriuppat qanoq oruinik amerlanerusunik peqartissinnaavara uanga. Tassa taanna taamaammat imatut saqqummiunniarsarivara siulleq aatsaat takutitara. Siunnersuutiga Aqqalu ikiorniarlugu, portøri ikiorniarlugit, pisortat inaataanni najugaqaruni, huslejertarunnaassaaq uagutsinnut. Blokkimiikkuni qularnanngitsumik, peqatigiiffimmi soorlu andelsforeningit peqartarput. Apeqqutaagami aamma teknik pulaffigineqarsaaraluarinngaanniit teknikki taava kisianni taalaarsinnaavara. Ilaasa apeqqutigisaramikku kikkut tamarmik inutsit pigunikkit taava feesteqattaarnerit nipiliornerit aallartissapput, ja. Andelsforeningitut imaluunniit ejerforeningitut blokkit sananeqarsinnaapput. Tassa imaappoq allanut ajoqutaaginnavikkaanni taava amerlanerussuteqartut anisisinnaavaat. Kisianni akilerlugu soorunami annaasaqassanngilaq taava taanna. Kisianni soorunami nuannernaviannginnami taamaammat neriuppunga aamma taamatut inissiissagaluartut piumasaq pissagaluarutsigu Aqqalu inini pippagu taava, paarerusussavaa. Feesteqattaarnerit immaqa annerusumik, pingaarnertut ingerlanneq pisinnaassagaluarpoq. Taava isumaqarpoq Aqqalu soorlu qassinik huslejeqarpa? Aatsaat takuara. Tammarigaana. Toqqatserpunga Aqqalu ujaleriarlutit. Christian aana 8574 kroner. Aqqalu ullumikkut pisortat inaataanni najoraruni. Taava 8500 kronimik annerusumik imminut peqalissagaluarpoq huslejertarunnaaruni pisortanut. Taava oqarta immaqa 2000-ertassaa peqatigiiffimmut arlaannilluunniit. Taava suli 6000-imik qaammammut tigusartagaqarnerussaaq. Kisianni saniatigut oqarutta Aqqalu qaammammut 300.000. Utsori akissarsiaqartileraluarpakka. Naamik ukiumut 300.000 isertitaqarpat. Oqarpunga qaammammut huslejessagaluarpoq akilertarunnaassaguniuk qitiusumut nammineq atorsinnaavaa allamut. Taassuma saniatigut akileraartarnikkut 25 procentimik apparaluarpagu ukiumut aamma 30.000-inik tigusartagaqarnerussaaq skatternerunikissagami. Taakku marluk assigiinnarpaa akissarsiat qaffarujorujussuarnerani naleqqiunneqarsinnaasoq. Taamaammat aamma pinngitsaalissummik, katersisussaasianik assigisaallu aamma tigilaarsinnaavunga. Takuss. Bye. Toqqaannarpunga. Taali. Samuel Petersen tikilluarit Sisimiunit aamma. Taanna tamakkerunarpara. Apeqqut allat tullia takusoorakku, puigoriga naggasernerlugu. Kasuutta, Christian apeqqutaa immaqa allataa imaattuassavara. Pisortani inissiani tunngasuni allaffissornermi suliallit ullumikkut qassiuppat eqqarsarneq. Imatut taasinnaavara massakkut ineqarnermut aaqqissuusseqqinnermut taallugu pilersaaruterpassuarnik peqarput suli pisortanut ilissi akiliinerunissassinnut ujartuillutit. Allaat kissaatigisarput najugaqartut inigisartik pigilernissaannik ujartuilaartuusaarsimapput kisianni pisiaralugu. Pisiarineranilu Namminersorlutik Oqartussanut akiligassarpassuarujunnik ikkussuisimallutik. Aningaasanik aallerfigeqqinniarpaasi najugaqartuususi. Apparsarniarsarinagu akiligassarsi. Kisianni ujartorlugu kaasarfisi qanoq imaarsinnaavagut. Ajoraluartumik taamatut inissisimapput ullumikkut. Qujanaqaaq iluarinngiffari taanna. Elias Inuktaal allappoq: Aluu, kusanaq Pele, aalisarnermut inatsisissaq atuutilernissaanut nunaqarfimmiut umiatsiaararsortut saarullinniat suut sillimmaffigissavaat? Saarullinniat umiatsiaararsortullu eqqumaffigisassaat pingaarnerpaarpaarpaaq unaavoq. Aalisartukillisaaneq aallartinniagaat saarullinniinngikkaluarluni siullertut qaleralinniartuniippoq. Kisianni ilissi eqqortiffissarsi fabrikkit. Fabrikkit ikilisarlugit massakkut nalunaarutiginissaat tullinnguutissagunarsivoq. Tassami fabrikki raajaneruttut inissisimaffeqareerput ikilisartussaallugit 25 procentimik ullumikkumut sanilliullugu tulaassuisussaatitaaneq apparnarnera ilutigalugu ikilisalereertussaagamik januaarimiit aatsaat atuutilertussaq inatsisissaq pisassat apparneri assigiiaarlugit imaattorlugit. Asunuku aamma takkuttut. Taamaammat ilissi eqqumaffigisassarsi tassaavoq perlernaveeqqutinik taamaallaat inissillusi pisassassinnik ujartuinerat imaannaanngitsorujuusoq. Tunngavissarlu pingaarneq massakkut oqaatigisassannut uaniippoq. Royal Greenlandiinnaanngilaq, kisianni killilersuisut aningaasat allamiittutut isigalugit, siulliunavianngillat ilissi saarullinniat annakkiartorlusi isertitat nunatsinni appariartortinnerani. Sooq taamatut oqarpunga? Taamatut oqarpunga tunngavigalugu ukiorpaalunni pisimasoq massakkut allaat raajarnianut kalluutilermat. Massakkut pisassat appaqquneqarput raajanik 27 tonsiniugunarpoq appaqqugaluarpaat, Immaqa 15 tonsinik appassagunarsivaat. Kisianni tunngavilersuut apparnerannut ilaavoq saarulleqarpallaarmat. Naak tunitsiviit killeqanngitsumik ammasut. Naak oqartut saarullinnik qaa kiilumut qaffassavagut piunngillat. Sooq? Annerusumik soqutiginnginnamikku saarullinniarneq immaqa aalisartuuneq. Siusinnerusukkut taanikuusara immaqa uteqqissinnaavara kanngunartutulluunniit isigigerpasikkamikku naalakkersuisooqatigiit aalisartuuneq. Takornarialeriniaritsigooq. Taamatut oqaloqattaaginnavikkamik allamut nuunniaritsi. Og så videre, og så videre. Kisianni eqqumaffissarsi fabrikkit pilersinnissaat pioreersullu, pilersinnissaat killeqassaaq, killormut ingerlassagunarsivoq, pioreersullu killilersorneqarneri ajoraluartumik ujartorneqanngillat qaffassarnissaannut. Taamaammat ilissi massakkut nipisi tusaatileertariaqarpasi, allannguisoqartariaqarpoq. Uanga neriorsuutigisinnaasara siuttunngussagaluaruma tappikanngaanniit iliuuserisinnaasarput tassaavoq imminut akilersinnaasumik aalisartuuneq nunatsinni isigisariaqaripput, imaanngitsoq ullumikkutut nunaqarfiit inuerusarlugit, suna tamaat akitsorniarsareqattaarlugu taakkununnga sulissasugut qitiusumit. Iluaqutitaqannginnami tamatta Nuummut nuukkaluarutta. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Sineriak inerisarlugu kaatarpalaaq tusaasariaqarpoq, naamik, aningaasanik isaatitsineq nunatsinni piusariaqarpoq, sineriak tamaat ingerlatereerpaa. Taamaammat ilissi ujartugassarsi ikiorluta, uaniippoq immaqa taanna takutissinnaasara aatsaannaq, aalisartunut ujartugaqaratta, aalisartut ullumikkut skatteertarput 42% ilanngaatereerlutik, ilaalu ilanngullugit. Periarfissat marluk tassani siunnersuutiginikuuagut, tassa ilanngaatit atorlugit sulisinnaavutit, taanna nammineq pappiararsuarmik tamaat suliassagut, imaluunniit nipilersortartut eqqumiitsuliortut aalisartullu assigiimmik pillugit 15 procentimik ujartuigatta pisinnaassasusi. Tassa isumaqarpoq 15 procent qinissagukku ukioq taanna ingerlanniarlugu, taava tunisiguit 15 procentiinnarlugit skatteertassaatit. Sinneri tigussavatit. Sooq taamatut ujartuivugut, suliffeqarfinnut ilanngaat, aamma tassunga, jo ilanngaat, naamik ilanngaajunngitsoq. Akileraarut aamma tassunga apparusukkatsigu, tigussaasumik iluaqutitaqassaamik una aalisartorpassuarnik. Sooq taanna ajornannginnerua, una qinissagussiuk allaffissorneq piiassagatsigu. 25 procentit kikkunnut tamanut, kisianni uanga suliartoruma, 25 procentimik akileraarlunga. Umiatsiarsisariaqanngilanga, qassutisisariaqanngilanga, ningittakkanik pisisariaqanngilanga, ullut tamaasa timera asoorterlugu ulorianartorsiorlunga isaatitsissanngilanga uanga. Uanga napatitsisuunngilanga allaffimmi sulillunga, taamaammat 25 procentimik akilaartassaanga. Piniartut allaavoq, kisianni aalisartut 15 procent, sooq 15 procent, sooq appasinnerussava, timit atorlugu sulisaravit. Peqqissutsit pilliutigalugu sulisaramik aalisartut. Ila imaannaanngitsumik inissisimapput. Taamaammat allaffissornertaa peerlugu taakkununnga eqaannerusumik sulinissaq tassa taanna ujartorpara. Neriuppunga taakku paasinartoq. Aqqalu allappoq: Putuerit peqatigiiffeqalernikuuvugut. Torrak, Nuummilu siulersuisut averiinnassuatit. Torrak, Qarsukkut torrallaassapput, qujanaq apuussarnut, isumagissavarput. Qujanarsuaq. Eqqaamallugu soorunami aserfallatsaaliinerit bankikkut aaqqissaaq. Ilumuipputit. Bankikkuusariaqanngilaq. Uagut aamma tassa taanna ujartugarput nunatsinni realkreditteqarnissaq. Realkredit isumaqarpoq illit najugaqarfigisappit aningaasalersornissaanut aningaasaliisarfik. Nykredit ila amerlanerit immaqa nalunngilaat Nuummiittut Sisimiuni Qaqortumi Ilulissanilu. Kisianni nunaqarfinni Nykredit suunersut imaluunniit naluaat. Atukkiineq ajorami nunaqarfinnut. Kisianni qitiusumi uagut pilersikkaluartigut nunatsinniittut najugaqartut tamarmik illuuteqartut tassuuna aningaasalersuisussaasut, taava isumaqarpunga Nuummiittut akilersueqataassapput qulakkeerinnillugillu sineriammi aamma peqartoqarnissaanut. Taamaammat inuerusaajunnaarluta sineriammut inuit siammartersinnaanissaannut periarfissanik pilersitsissagaluarpugut. Taavalu akisutitsiniarsarinata ujartorsinnaalissalerput qanoq akikinnerpaamik nunatsinni najugaqarsinnaavugut. Kisianni ilumut. Taali. Piluaq allappoq: Inatsisissatut siunnersuutiginikuusasi naalakkersuisuutitaqartut itigartinnikuusarpaat. Uani qinigaaffimmi kingusinnerusukkut nammineq isumassarsiattut inatsisissatut siunnersuutigalugu. Suu. Ilaana. Suli taamatut suleriuseqarput. Immaqa fokusiana nikikkaluartoq. Immaqa qaammaalaarukku. Nope. Fokuseqqajunnaariasaarpunga. Naak. Naamik. Immaqa fokusia. Eqqumiik. Aatsaat taamaasiva? Aatsaat taamaasiva? Ammalunniimmiuna. Hej Peter Mathiasen. Fokusi ajorteriasaarpoq sooq pinerpoq. Masuukkumi? Naa. Una programmi ikillugu isikka kameramut isigisussanngorlugit imatut isikkoqartippaa. Eqqumiik. Fokusia. Ajorunanngikkaluarpoq qanillilaaraanni. Nå. Naalliunnaq. Ukorsinnguinaa unnummut immaqa taava tassunga killilaarlunga ajoraluartumik. Fokusia ajortillugu naamik naavalliunnarunarnermik. Kingusinnerusukkut, Aamma TikTokiluunniit misilikkumaarpara. Naalliunnaq. Qassinngorpoq, qulingiluanngorpoq. Uanga ataatsimiiffissaarpunga. Takorpiarsinnaagunannginnassinga. Naaguna Jensi angerlarsimavoq massakkut. Ja, uanga ataatsimiiffissaarpunga. Okay. Nå. Aqagu ingerla. Imaattoq, ajunngeoqaloriusilaassaanga una aaqqinniarsarilaassavara. Hov. Suna aamma ammaruaing. Nå, una. Imaasissavara. Ana, ana, ana. Settings, kamera. Tammalaariarlunga, aana nuiunga. Yay! Ila ajunngilaq. Utoqqatserpunga apeqquserliorluni tikinnerluni eqqaamanngilara. Nå jo, inatsisissatut siunnersuut, ingerlasoorutigigakku imaattut, apeqqutit puigoqarsimaguma utoqqatserpunga piaarunga puigulinngilassi kisianni ingerlapallakkamik. Siorna nalunaaqutaq pillugu tunngavilersorpugut imminortarnerit ikilisarneqartartut nalunaaqutaq eqqortoq ikkukkuni. Peqqissutsimut iluaqutitaqartoq nalunaaqutaq eqqortoq atorneqarpat. Taakku tamavimmik itigartippaat massakkullu Siumukkut saqqummiussillutik siunnersuummik uagut siunnersuuterput malillugu sommer-vintertid peerlugu tassa imaappoq ukiukkut 4 timemik nikingasalissalluta Danmarkimut aasakkullu 5 timer. Ataasinnguamilluunniit tunngavilersoratta taamani ilalernikuunngilaatigut. Ataatsimiititaliamut pingasoriarluni, ai, pingasoriarluni ingerlatinneqaraluarluni inersuarmi isumaqataasinnarlutik akerlilerlugu oqaatigisara 3 timernik nikisinnikuuaatigut. Massakkut taanna qaqippoq. Ineqarnermut siunnersuuterpaaluit, iluatseqattaarnikuusagut soorunami aamma piupput kisianni uannut immaqa pingaarnerpaajunngilaq massakkut misigippata aana torrallapparput torrak ilissinnut, uagutsinnut, tamatsinnut iluaqutaappat. Ajornartorsiutigaat tassaniilaartarmat ila naatsiulaartoortarama tassani immaqa qulakkeerusunnermut ilumut qinigaaffimmi angusaqartarnissaq tamatta. Naalakkersuisooqataagallaratta unneqqarillunga tassa taanna taassavara naaleruppunga aamma inuttaat nammineq uppernarsarumaarpara piumaguni. Ersarissumik taanikuuara akerliusoqaraluaraangat Naalakkersuisut siulittaasuanut partiiqataaniit oqartarpoq soqutiginngilara partiiqatiginngikkutta. Nunarput iluanaaruteqassaaq, pitsaanerusumik inississaaq, Naalakkersuisut siulittaasuat aamma iluatsippat. Tamatta taava iluatsissaagut. Kisianni tassa taamatut ingerlasinnaannginnamik. Ajoraluartumik piumaneqanngilaq taanna. Taamaammat uanga tapersiigaluarnikuullunga Naalakkersuisut siulittaasuanut suleqatigiumanngilaanga. Tassa anisitaavugut. Ajunngilaq. Tassa politikkiuvoq taanna namminneq. Taamaammat neriukkaluarpunga siunissami taanna allanngorsinnaassasoq. Kisianni maannaanngilaartorujuuvoq. Arne allappoq soorlu oqartarpoq aatsaat, at tammaramik ukua apeqqutit angummaffigisinnaannginnakkit ajoraluartumik. Arne allappoq apeqqut sooruna Danmarkimut nuunnikut kalaaleqatigut oqaatiginnittartut meerannguaminnik arsaarneqarlutik. Tassa kina kalaaliummik saaqqippugut. Suna tamaviat kina kalaaliummik aallaaveqarami ajoraluartumik. Danmarkimi allaanerugamik isiginnittariaasiat inunnut. Taavalu nunatsinni uanga soorlu peroriartorpunga, Hvidt 400 angalaarsinnaallunga, Alaska umiatsianik ammasunik angalaartarnikooqaanga, nunami pisuttarnikooqaanga, Faja aamma eqqaamassagunarsivoq taanna. Taamaasioraluaruni Danmarkimi meeqqat taamatut imminnut paaritillugit sumiginnagaasut nalilerneqassaamik danskit kulturianniinnginnami taanna. Så arlalippassuit ajoraluartumik tassa tassunga killittarput, arsaarinnissutigineqartarlugillu. Kina kalaaliunersoq inissikkaluarpat allatut pisinnaatitaaffeqalissagaluarpat kisianni ullumikkut tassaniinnginnatta ajoraluartumik. Ernumanak allannguliivippoq qinersilivippugut. Torrak ilumut, ilumuipputit. Assauluppuluara qamani. Ilissi tusaasinnaavisi qamaniittut. Mikrofoniga taama pitsaatigaa taakku nipaat ilanngunnagit. Imaluunniit qakku nipeqarpat ilissinnut. Knallertit tusaasinnaavisi. Allat nipit tusaasinnaavisi, immaqa uanga kisima tusaasinnaavisinga. Ilumuippoq. Torrak nipeqanngilaq. Okay, taamaammat immaqa ilaatigut aperitittarama sooruna nipeqarnerit tusaanngilakka, aap, torrak tassa mikrofoniga uunga naleqqussagaangami taanna iluaqutaasimavoq. Kisianni qakkukkua alakkarniarlugit eqqarsaatigilerakka suli paluttoqalaarami qamani. Aap, korsi, unnummut en time sinnilaareerpara, sivikinnerulaartigitassuakka, kisianni pingasunngorpat tassani makitsiniarlunga, eqqarsarpunga pingasunngorpamut arfineq-pingasut 20.00 aamma imaluunniit siusinnerussava? Aap, ingerlalaassaanga taava suli. Kisianni inissilaartigut pingasunngorpat qassinut? 19.30. 20.00. Kingusippallaartukkut, Eqiangaara, erninga tikittussaagami aamma. Eqqaamaviuk Nortumiit Unnerup tungaanut kisitsisinit Niimiit, Nortumiit. Qanormaa. Naamik. Eqqaamanngilara. 20.00. Tamassi isumaqataavisi? Pingasunngorpat 20.00. Torrak aana una aamma tiguara. Assa, nassiussarpassuit. Aak qupperneri, arlallit aningaasanik nunatsimmut isumaqatiginninniarnerni ilanngunnikuusagut taakku immaqa sammilaarsinnaavakka. Tamakkersinnaanngilakka. Quppernerit qulequtaannaasut uani allaqqasut pingasut, quppernerit pingasut qulequttat tulleriiaaqqasut. Taamaammat Uilaarlu. Assersuut ataaseq akileraaruteqanngitsumik soraarnerussutisiat sinnaanissaat matussusernissaanut tamakkiisumik aningaasanut nunatsimmut immikkoortitsilluni piviusunngortissinnaanissaa. Tassa soraarnerussutissiaqaruit akileraaruteqanngitsumik pisarnissaat taanna ujartorparput. Tassungalu aamma atillugu, una 25 procentimut appaanissaq ujartornikuuvarput. 20.00 torrak imaattoq taanna kaapparput. Taava pinngitsaaliissummik soraarnerussutissianik katersisussaatitaanerup 25 unitsinnissaa, unikaallatsinnissaa, piumasaqaatiginikuuvarput. Naamik amerlavallaalaarpoq tulleriiaarnissaanut. Meeqqanut inissiisarneq ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit aningaasaliiffiginissaat taavalu aaqqiiffiginissaat taanna eqqartulaarparput aamma. Assa, naamik. Amerlavallaalaarpoq ukua taakkartornissaannut eqqarsaraluarama immaqa taakku taasiakkuutaalaarlugit. Kisianni naamik amerlavallaalaassapput. Aqagu aamma ataatsimiiffissaqarama massakkullu qulingiluat qaangerlugu. Suli oqalutsilaarusukkallarpassinga. Sammisat ataaseq arlaat isumaqatigiissutigisinnaavisiuk? Kasuutta. Spillersinnaavunga aamma. TikTokimi immaqa alianaarlugu aamma spillersinnaagaluarpunga. Sukisaarsaatigilaarlugu. Aluu, taatsiannguaq Magnus Josenius. How are you? Unikkallalaarniaritsi ilumut ilaa siuarti. Unnulaarpoq. Tassunga killikkallarpunga kisianni aallakaatitseqqinnissaq kingusinnerpaamik pingasunngorpat taanna kaapparput 20.00. Unnummut qujanarsuaq. TikTokimi taanna sioqqullunga aallakaatitsissagunarsigunga, kisianni aqagu erninnguara tikittussaagami Sisimiuniit taanna aamma qilanaarpunga ilaginissaa. Unnukkut tikittussaagami taamaammat aqaguusinnaanngilaq. Unnummut qujanarsuaq tusaqqiliippugullu.